Nunatsinni politiit juullip ukiutoqqallu akornanni ulappupput. Nakuusernerit, aserorterinerit angerlarsimaffinilu eqqissiviilliornerit ilaatigut ulapputigineqarlutik. Ulapissimaqaagut kisianni sioragisatsitut ulapitsiginngilagut, tamanna ilaatigut piareersarluarsimanitsinnik pissuteqarpoq. Atuagaq tunisaalluaqisoq qivittuissuit akornanniinnikuuvunga ilaatigut sammissallutigu, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni politiit juullip ukiutoqqallu akornanni ulappupput. Nakuusernerit, aserorterinerit, angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit allallu politiinit ulapputigineqarlutik. Politiinullu nalunaarutiginninnerit ullut qulit ingerlanerinnaani 1099 nalunaarsorneqartut Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutitigut nalunaarummi allapput. Politiets Vagtcentral, det er Søren. Hvad kan vi hjælpe med? Nunatsinni politiinut decembarip 23-aniit januaarip pingajuat ilanngullugu nalunaarutiginninnerit 1099-iupput, 2021-mut sanilliullugu 100-tut missaannik ikinnerullutik. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit piffissami pineqartumi 123 nalunaarsorneqarput. Taakkunannga angerlarsimaffiit 18-it meerartaqarlutik. Pinngitsaaliilluni atoqateqarnerit tallimat aamma politiinit nalunaarsorneqarput. Aserorterinerillu 18-it, angallannermi ajutoornerit arfinillit aamma pipput. Taakkunannga affaat imigassartorsimatilluni biilerluni ajutoornerullutik. Piareersarluarsimanerlu pissutigalugu uissuummertoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat tusagassiuutinut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Ulapissimaqaagut kisianni sioragisatsitut ulapitsiginngilagut, tamanna ilaatigut piareersarluarsimanitsinnik pissuteqarpoq, kisianni aamma ukiup siulianut sanilliullugu suliat ilungersunartut ikinnerupput, soorlu siorna ullualuit ingerlanerinnaanni toqutsinerit marluk pipput, taakkulu politiinit isumagivagut, tamanna tungaatigut ukioq manna eqqissisimasutut taaneqarsinnaavoq. Inuit 37 politiinit decembarip 23-aniit januaarip pingajuat ilanngullugu tigusarineqarput. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nutaarsiassammi naatsut takusaqarfigilerpagut. Nuummi Dronning Ingridip peqqissaavianut pinasuartumik aningaasaliissutaasuniit 3,5 millioner koruunit sulisunik assigiinngitsunik arlalinnik atorfinitsitsinermut atorneqassasut nunap immikkoortuani sermersuumi nakorsaanerup Jesper Olesenip nassuiaatigaa. Dronning Ingridip peqqissaavianimi nakorsiartunik kiffartuussinerup pitsanngorsarnissaanut sulisunik amerlanerusunik atorfinitsitsinissamut immikkoortitsisoqarluni. Aningaasallu taakku atorfissaqartinneqarluinnartut Jesper Olesen oqarpoq. Aningaasat uku Nuup alligaluttuinnarnerata kingunerisaanik pisariaqartitanut matussusiinissamut ilaatigut atorneqassapput. Nuummi innuttaasut Dronning Ingridip peqqissaaviani nakorsiartarfimmut attaveqarniarnerminni malinnaaniarnitta ajornakusuuleraluttuinnarnera malugisimassagaat ilimagivara, Jesper Olesen oqarpoq. Peqqinnissaqarfimmut pinasuartumik aningaasaliissutit Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap akuerigai Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut nalunaarummi ataasinngormat allappoq. Angutit inersimasut futsalimi nunanut allanut unammisartut pingasunngorpat januaarip aqqarnganniit Futsal Weekeqataassapput. Futsal Week Kroatiami illoqarfimmi Porečimi ingerlanneqassaaq. Futsal Weekimi nunat tallimat unammissapput peqataasoralugit Bosnien-Herzegovina, Estland, Ungarn, Rumænia kiisalu Kalaallit Nunaat. Futsal Weekimi unammisaqattaarnerit KNR TV-kkut aallakaatinneqassanngillat. Taamaattoq Futsal Weekip Facebookikkut quppernerani unammisoqartillugu toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaasut Kalaallit Arsaattartut Kattuffianniit nalunaarutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortamik nutaamik, tassa pitsaassutsimut immikkoortortamik, kommunaldirektørip ataaniittussamik pilersitsisoqassasoq Inuit Ataqatigiinnit Naleqqamiillu siunnersuutigineqarpoq. Immikkoortortarli taanna borgmesterip aningaasaqarnermullu ataatsimiititap ataaniissasoq Siumut gruppianiit siunnersuutigaat. Immikkoortortaq kommunimi maleruagassanik malinnittoqarneranik qulakkeerinnittussaq pilersinniarneqalermat Siumup gruppianit akuersaarlutik allakkatigut akissuteqarput. Siumup gruppiani suliniut taamaattoq akuersaarparput. Soorlu aamma Siumup siusinnerusukkut piumasarisimagaa kommunip iluani inatsisilerinermik eqqortumik ingerlatsinissaq nukittorsarneqassasoq. Taamaattorli pitsaassutsimut immikkoortortaq kommunaldirektørip ataaniinnissaa Siumut gruppiannit isumaqatigineqanngilaq. Immikkoortortarmi taanna maleruagassanik unioqqutitsisoqannginnissaanik nakkutiginnittussaq borgmesterip aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliap ataaniissasoq taakku siunnersuutigaat. Misissorsimavarput eqqortumik inatsisit malinneqarnissaannut immikkoortortami suut suliarineqassanersut. Tamannali allaffissornermik ingerlatsisut arlaleriarlutik tusaanngitsuusaartanngikkunikkut arlaleriarlutik pingaanngitsuunerarnikuuaat. Inatsisinimmi maleruagassanillu nakkutiginnittumik immikkoortortamik kommunaldirektørip ataani 2019-imi ukiakkut pilersitsisoqareernikuugaluarpoq. Tassunga tunngatillugu kommunaldirektøri Ole Jacobsen sermersooq nittartagaani ima nassuiaavoq. Immikkoortortami sulisoq ataasiinnaavoq 2019-imi aggustip qaammataani pisortaqatigiinnut saqqummiunneqartoq naapertorlugu allaqqavoq inatsisit malittarisassallu kommunimut attuumassuteqartut tamaasa malinneqarnissaat atuutsinneqarnissaallu immikkoortortap suliassarigaa. Immikkoortortamili tassani inatsisileritooq ukiup affaata missaa qaangiummat suliunnaarsimasoq immikkoortortallu taassuma ineriartortinneqarnissaa piffissami atuunnerani anguneqarpallaarsimanngitsoq kommunimi attaveqaqatigiinnermut pisortap Lars Damkjærip KNR-imut oqaatigaa. Siumulli gruppiata allaffissornermik suliaqartunik misissueqqusinini arlaleriarluni tusaanngitsuusaarsimanngikkuni pingaannginneraasarsimammat immikkoortortaassaq borgmesterip aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliap ataaniissasoq siunnersuutigaat. Tamanna tunngavigalugu Siumumiit kissaatigineruarput immikkoortortaq nutaaq borgmesterip kiisalu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap ataaniissasoq. Pitsaassutsimut immikkoortortaq pilersinniarneqartoq pingasunik sisamanilluunniit sulisoqassasoq naatsorsuutigineqarpoq ukiumullu 2 millioner koruunit missaannik kommunimut aningaasartuutaassalluni. Brasiliamiu nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsaannerup silarsuaani ilisimaneqarluartoq Edson Arantes do Nascimento amerlanerit Pelémik ilisarisimasaat marlunngormat ilisaavoq. Tamanna nunanit allanit nutaarsiassani takusassatta ilagaat. Brasiliamioq nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsaannerup silarsuaani ilisimaneqarluartoq Edson Arantes do Nascimento Pelémik taaguuteqartoq kræftimik sivisuumik napparsimareerluni sisamanngormat toquvoq. Santosimilu marlunngormat ilisaammat nuannarinnittaai millionilikkaat najuupput. Killitsinnartorujussuuvoq, qullilinngitsoorfiunngilaq, nassuiarneqarsinnaanngitsumimmi misigivugut, soorlu ilaqutariinnarsimallugu inuunitsinnummi ilaaginnarpoq oqaluttuarisaanitsinnullu. Pelé kicks, but misses. Pelé Brasiliami timersornermut aamma naalakkersuisuusimasutut ilisarisimaneqartup illerfia Vila Belmiro stadionikkut ingerlanneqaqqaarpoq. Brasiliami præsidentimit peqataaffigineqartumik. Illoqarfimmi peroriartorfigisamini ilisaavoq, mannami aamma tusaamasanngorfigaa. Arsaattartuunerminilu nunarsuarmut tamarmut nittarsaalluarsimallugu. Significa um momento de tristeza, mas de alegria. Pelé isikkamik arsaannerup iluani kunngiuvoq. Nunarsuarmi tamani kakkannerpaalluni isikkamillu arsaannerup silarsuani piffissap ingerlanerani anginerpaajuaannarnikuuvoq. É o rei do mundo em termos de caráter. Aningaasat nalerukkiartornerisa affaannanngortinnerat aningaasarsiornerup ineriartortinnissaa inatsimmillu unioqqutitsillutik nunasisut unitsinneqarnissaat. We will halve inflation. Tamakkuupput tuluit ministeriunerata Rishi Sunakip ukiup aallartinnerani pingasunngornermi oqalugiarnermini neriorsuutigisaasa ilai. Tuluit Nunaanni aningaasarsiornerup kinguariartornera iliuuseqarfigissallugu naalagaaffiullu akiitsuisa ikilisinnissaai tuluit naalakkersuisuinit ukiumi nutaami salliutinneqassasut Sunakip aamma oqaatigaa. Nunasisuttaaq avataaniit umiatsiaaqqamik tikittartut pillugit nutaamik inatsisiliorniarpoq. Tuluillu Nunaanni peqqinnissaqarfiup akiligassai ikilisinniarlugit. Taakkuinnaanngillalli. But I also believe Uangali aamma upperaara sulerulukkuit inatsisillu malikkukkit akissarsisinneqartariaqartutit. Taamaammallu pisortanut akileraarutit pisinnaaleriarutta ingerlaannartumik appartissavagut. On working people. Amerikap kujataata ilaani marlunngornerup unnukkuaniit pingasunngornerup ullaavanut nataqqornertalimmik anorersuarujussuarpoq. Alabamamilu illoqarfiit ilaanni Montgomerymi kaavittuliortuugunavissut kingunerisaannik sarfaaruttoortoqarmat suna tamarmi taartuinnaavoq. Atuagaq nuannarineqarluartoq una Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga Katrine Rasmussen Kielsenimit atuakkiarineqartoq Malitseqassasoq pilersaarutaagaluarpoq. Tamanna aamma Atuakkiortuata nutaarsiassaqartitsivimmi ukioq naalersoq aallakaatitassiatsinni 2022 pisuni oqaluttuaraa. Malitseqartinniarunnaarluguli atuakkiortoq nalunaarpoq. Atuagaq saqqummermat oqaluuserineqaqaaq nunatta timaannarsuani inuillinikuusimasoq aqqusaakkani pillugit atuakkami oqaluttuartinneqarpoq. Oqaluttuamillu upperinnittut nuannarinnittullu amerlasimasut atuakkiortup Facebookikkut allaaseraa. Aammali salluliutaanerarlugu apuussisoqartartoq atuakkiortoq allappoq. Atuakkallu nanginneqarnissaa taamaatiinnarniarlugu inuillisimasoq atuakkami oqaluttuartinneqartoq aalajangersimasoq Katrine Rasmussen Kielsen Facebookimi quppernermini allappoq. Eqqaamaqqunarpoq tamanna uanga aalajangigarinnginnakku. Inuttaata nalunaaruteqaqqusinermini eqqaavaa kalaallit aalassasimaarutissaannik tuneqqikkusunnagit. Nammineerlunga Uumap Atuagannguup misigisaqartingaatsiarujussuarpaanga, inuppassuillu aalassassimassutigigaat maluginikuuara, immaqaluunniit oqarluaannaraanni malugingaatsiarnikuuara. Naak atuagaq Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga malitseqartinneqarniarunnaaraluartoq nammineq allanik atuakkiortarnini nangiinnassallugu Katrine Rasmussen Kielsen aamma allappoq. Inuillisimasut pillugit atuakkiarineqartup malitseqartinneqarnissaata unitsiinnarneqarnera aqqusinermi naapitatta tamarmik ajuusaarutigeqaat. Apersukkatta atuagaq atuarsimanerarpaat tamarmillu aamma inuillisimasunik tusartaqigamik uppernarnerarpaat. Inuillisimasut pillugit atuakkiarineqartup malitseqartinneqarnissaata taamaatiinnarneqarnera aqqusinermi naapitatta uggornartoqartippaat. Uggornaqaaq. Inipparujussuit uggorerrassavaa. Taama nuannertigisoq. Uggoreqaara. Nuannertorujussuugami aamma soqutiginarami immaqa, tassami atuagaq taanna saqqummertoq. Uggornaqaaq, takorluukkiunnartorujussuugami qanga inuillisartut qanoq atugaqarnerat. Atuakkiortoq Katrine Rasmussen Kielsen 2022-mi pisut pillugit KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviata aallakaatitassiaani apersorneqarnermini neriorsuivoq atuagaq Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga malitseqartinneqassasoq. Atuagaq Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga tulleqassava? Nanginneqassava? Aa, ingerlarujoorpoq. Katrine, qujanarujussuaq piffissaqarfigisinnaagatsigit, ukiut naalluariuk. Qujan ilissilu. Inuilliinnartartut. Aqqusinermilu naapitagut uterfigeqqikkutsigit tamarmik inuillisimasut pillugit oqaluttuamik meeraanerminniit tusagaqartarsimanerarput. Meeraanitsinni qivittusartarparput. Imaanngilaq upperiinnassanngikkippput. Upperinnginniaannarlugit pisinnaanngilarput. Kisianni aamma ilumoortortaqartassappat pinngitsoornatik. Qavani Kujataani angalasutoqaagama, oqaluttuarsissutoqaagama assigiinngitsunik. Naapittagalinnik. Taavalu qivittumik aamma attaveqartarnikumi aamma nalunngisaqarama. Taamaalillunga upperivakka tusartuuteqartoq. Ataasiaannanngitsunik tusartarpugut meeraagallarattali inuillinikut suna peqqutigalugu. Atuakkap upperiumaneqarani salluliutaasutut qisuariarfigineqarsimanera naapitatta ilaata kusanannginnerarpaa. Taanna kusananngilaq taamatut nalilersuineq. Atuagarparujussuit atuarnikuugakku uanga inuusuttuaraanerni immaqa amerlanerit uppernarluanngitsut kisianni upperisarpakka. Aliikkutaagami. Apersukkagulli tamarmik inuillisimasumik takusimanngillat. Takunikuunngilanga kisianni ernik juulli akunnerani juullikkunni orpiliarlutik inneriilaartartorlutik qangalaaq ima qajaasaartumik takusimapput qulaaquttut. Naamik. Malissaraluarnikuuvunga kisianni timitarsinikuunngilara. Qivittuissuit akornanniinnikuuvunga ulluni makkunani Kalaallit Nunaata Radioani atuffassissutigineqaqattaarpoq. Tusarnaarusukkussiuk unnugu nalunaaqutaq qulingiluanut aamma aallakaatinneqartussaavoq. Tamakkuupput unnuk manna Qanoruumi nutaarsiassaatigut, tassuugu Sara C. Brandtip DMI-p silassamik ilimasaarutaa saqqummiutissavaa. Nalunaaqutaqlu arfineq-pingasut qeqqaniit Kalaallit Nunaata Radioata nutaarsiassaqartitsiviani 2022 pisut pillugit aallakaatitassiap aallakaateqqinneqarnera isiginnaarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi.